Aña aki sí nos por canta A no B y core ke aña bieu, core ke fuco den nos forma, cu pagara. Mirando cu aña pasa debí na problema cu shipping di container, comerciantenan mester a importa klapchi for di Merca, poco mas caro y no tabatin pagara. Sí, sí, esey sí. Esakinan ta containernan cu a bin di China mes. Dus y China ta ta acostumbrá y nos ta acostumbrá di haña e e pagaranan cu nos ta acostumbrá di tende fin di aña. Dus p'e aña aki sí lo ta bay tin e pagaranan manera costumber. Sí, en berdad. Awe nos ta bisa fin di aña mei mei aña pasobra nos ta wak cu container klapchinan a cuminsa yega awe na mei caba. Esaki ta debí e problema ku tabatin aña fin di aña pasá ku e transporte pa klapchinan den Karibe. I esakinan ta e klapchinan ku mester a bin fin di aña i awor ta yegando. Papia aki di kuantu container bin? Un diesocho container total ku ta riba waf awor aki ku mester wòrdu transportá. E ki ta idea ora ke aña ki ta bai pidi ménos e klapchinan ki por usa ora fin di aña aki? Sí, esei ta korekto. E klapchinan aki ta esunnan ku ta bai ta pa fin di aña aki. Muy probablemente esakinan ta tur tambe ku lo ta bai tin pa fin di aña aki. Ta e kantidat ku a wòrdu buská di aña pasá ku no a yega, dus e aña aki nan lo ta riba merkado i mayoria bia nos ta papia di e mesun importadornan ku ta trese klapchinan aki. Dus esaki ta e grupo ku di di e containernan ku mester yega eigenlijk. Normalmente den ki temporada nan ta kuminsá hasi pedido òf kuminsá order klapchi pa fin di aña? Ya, normalmente ya den februari, februari, mart e petishonnan ta kuminsá drenta pa pa hasi e ordernan, pa haña e permiso i pa fin di aña nan yega. Pero esakinan ta e e permisonan ku ya for di aña pasá a wòrdu saká kaba pa trese klapchinan aki. Dus no tin pedidonan nobo of ordernan nobo ku a hasi pa aña aki. Dus esunnan di aña pasá awor lo wòrdu usa. Bon, en todo kaso algun di esunnan di aña pasá a wòrdu usa pa trese algun container ku a bin for di Merka, pero mayoria di nan ya en bèrdat a traha of a renobá e permiso e ora i pa e aña aki nan por drenta ku e containernan aki. Ya, aña pasá nos no tabatin pagar den diesocho container aki si tin pagar? Sí, sí, esei sí. Esakinan ta containernan cu a bin di China mes. Dus y China ta ta acostumbrá y nos ta acostumbrá di haña e e pagaranan cu nos ta acostumbrá di tende fin di aña. Dus p'e aña aki sí lo ta bay tin e pagaranan manera costumber. Aña nobe nos a bay canta aña aki cu pagara. Despues cu aña pasá nos no por haci esey cu pagara pa core cu fucu, aña aki sí ta posibel. Cu Diego Lugo, mi nomber ta Brian Koolman pa binticuatro ora dot com. Nos ta e prome den noticia.